Ayo Mas, gas. Kelihatan kayak gitu. Wah, ini rutenya. Nanti kita nanjak-nanjak ke sana. Ayo Mas Teddy, tekan dhuwur kayak mau. Sini dulu, Ted. Asem. Mandek sih. Diringin-ringin tadi Teddy nggak berhenti, Lur. Aduh. Ini kembali berjaya, Lur, nomor 1. Pakai Polygon Stratos sih. Siapa tahu besok di endorse langsung sama Polygon ya, Mas? Polygon masuk ya. Oh, Polygon masuk. Ini S7 juga. Wah, Mas Teddy sampai sini juga. Biasa, Mas Doni. Ayunane ndi? Iku ae lho ayunane kae. Oh, ning dhuwur kono kae lho. Ayunan ku lho artifisial. Harus Ikan gur tebing itu paling. Kayak harus bawa alat kayak pengaman. Oh ya. Halo, assalamualaikum Mas Teddy. Halo Mas Doni. Jadi kemarin tuh banyak yang nanya bike check sepedanya Mas Teddy. Wah, siap Mas. Ini Mas Teddy dulu anu ya, nabung gitu setahun katanya ya. Wah iya Mas. Jadi gimana ceritanya rakit sepeda gimana Mas? Yo nabung dikit-dikit Mas. Terus Beli partnya second lah Mas. partnya second. Bisa dijelaskan Mas sepedanya Mas gimana Mas? Wah ini pertama beli Frame. grup set dulu Mas. Oh, grup set. Grup setnya dari siapa? Dari Setnya dari Pandu. Pandu. Jadi secondan dari temen ya? Secondan dari teman, dari Pandu. Secondan dari temen. Grup setnya iki apa toh? 105 05 11 speed. 10 Oh, 10 speed. 10 speed. Dapat sekitar kisaran harga berapa Mas? Saran ya 27 apa 28 gitu Mas. Tapi tanpa crank. Sama crank. Sama crank 2,7. 2,8. Murah tenan. Terus lanjut. Wheel setnya Mas, wheel setnya. Wheel setnya berapa? Dari Mas Kuku. Berapa? 12 ya Mas. 1,2 tadi berapa? 28 ya? 28 karo 12 berarti 4 juta. 4 juta. Terus lanjut. Terakhir ini Mas, beli tram. Frame-nya berapa? Framenya sekitar 2,5 katanya Mas. 2,5. Frame-nya dapat apa aja frame-nya? Framenya udah dapat sama seat post sama ini sama drop bar. Dropbar. Mas. Berarti total sekitar 6,5 Ted. Oh iya, ya harus gitu Mas. Oh, iya. Rakinnya ya tujuan Mas. Oh, pokoknya beli ban ya atau ban luar, Heeh. ban dalam. Jadi sekitar 7 jutaan ya Mas? Iya, sekitar 7 jutaan. Ini drifter-nya apa ya iki? 105 ya. 10 speed. Ini dapat paket karo frame ya? Ini saya pakai sama frame-nya. Berapa? 2,5 oh. Iya Mas, sekitar segitu wis lali. Oh ya. 2,5 sak seat post saddle second. Ini grup setnya ya second dari Pandu. Jadi enaknya kalau rakit tuh nunggu second-annya temen ya Mas ya. Kadang teman Mas. Ben rodok ngirit. Kalau ngirit dapat yang lumayan. Gitu. Ini S2 tapi emang entoke wis repaint ya Mas? Enggak Mas, ini stikeran Mas. Oh, ini stikeran. Jadi Stikeran dong Mas. bisa dicopot ya Mas ya? Bisa copot. Nanti kalau mau dijual lagi kan tinggal Itu tulisannya apa ini? Gadgetnya toh. Hall of Nerd. Dan ternyata pakai Polygon S2 nanjak Kiskendo nomor 1. Luar biasa Teddy. Nih teman-teman ini ya, ini teman-teman ini dikewer Teddy semua ini. Yuk, mari kita balik yuk. Terima kasih Mas Ted. Siap Mas apa Mas Doni. Semangat. Siap, semangat.